qua fino alla fine per la foto. Prepariamo il prossimo incontro, Anes Baracolo Rosso, Preziosa Andrea Blu. Secondi. Piano, piano. E vince con verdetto non unanime questa fase del torneo regionale di kickbox veneto, l'Angolo Rosso. Un applauso. Ciao, ciao, ciao ragazzi. Andiamo in là. Vai a salvare il mondo, mi raccomando.